night. Nalangbe tinai mipui, nalangbe mui ze. All the people and men and boys and girls and father and mother and closing the Christmas home. Wow. Hai mena keching na rang aleume hai na Christmas home. Wow. A happy scene. A happy time. Yeah. Say. Yeah. And oh. Today. Don't cry. Ma, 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 ma. Ti si ku le. Ai mena. Tingkum pre. Wangkam lu ze, nui ra hang ngarem. English to say, going to the history, going to the feast, the Bible reading. Yeah. Bible ko polu kate ra te ra le. Yeah. All the going to the feast, take and time. Take the Holy Spirit and Bible. Kate lei, ne ga ri kan si ne mo ta de ro. Who can say no take the Bible? Tana who now? Amen. So, lion and tiger of life. Student also. Yeah. No student also. Yeah. 2017, yeah, years running. Yeah. Time and discipline is very good. Yeah, that's it. Working and very good. Yeah. Nisina me, nisina mak me. Impress na pak ra lei. Impress na pak ra. Sang na de grace na ria. Also, the father. Yeah. Zape zu so de ra lei. Pa British ki ne wang ko la ga reu kuma ngau ba gai me chi ma. Te pei ze. The father kept also very beautiful. Yeah. Peichu pegeng gau di le su du ngoi le. Stomach pain ni. Kungpui e ba keu la le. Pui ling bu ga na mui e. Ha? Ha? Ma pui ling bu ga ne. Ha, ai ma. Tomorrow pig curry eating. Tomorrow pig curry eating. Tomai ba zi lang teu le. Green leaf. Mane, mane ringbe hai lu ze. Chimbo ne le zi de. Chige, rui te mak mak hang, ya. Cocktail, hebe he. Cocktail ni de di. I am also. You also le. You also. I'm also le. No secretary. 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 Lu la si ne si. Lu chum si ne si. Siri, pa ko na kai na. Nang ti si ne siri, pa ko da. Nang kebak zi e, Christmas ne bak zi te ta ke lei. Green leaf te ta ke lei, bimbo. Okay. Au lei. Who can me? Who can say? Who can look me? Hey! For time. Chana hu mei, chana hu mak mei, chana hu mei, hey! हम लोग का बैनर में, Nui mi lei. Chamai le keliang dai lau. Amai a zei lei. Ta kere ku na lei, ta na zei. Chamai lu te dai rei te te. Ah, lu ke. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yeah, bye bye. PM Ram chu thank you da. Thank you for watching. Please subscribe our channel.